pour défense à ses divisions. Le soutien de la France va détruire la nation. En avant, bombardier, artillerie, sans doute prêt à donner la symphonie. Alentour de nos forces, nous avons pour certains des ennemis atroces qui nous narguent de loin. Nous pourrons nous vanter que ces mutins nous auront abordé notre terrain. Ce complot général de ces républicains, de ce monde total, veut battre les chrétiens. Mais son coup est manqué pour le certain. Nous l'avons bien chassé de ce terrain. À nos belles, on l'espère, vous y verrez beau jeu. Les chrétiens en colère vous feront voir du feu. En punition du mal et des forfaits, on vous prépare un bal, c'est pour jamais. En toutes les provinces vous entendrez parler qu'il y a un nouveau prince qu'on dit dans la Vendée, qui s'appelle Charette, vive son cœur. Chantons à pleine tête, gloire et honneur. Le monarque, il a bien du renom. Il fait un grand obstacle à toute la nation. Jusque en Angleterre, on l'applaudit. Aussi sur les frontières, même en Paris. Admirons la vaillance de Charette, homme de cœur. Il est né pour la France, il fait voir sa valeur. Regardez cette armée, rien de plus beau. Il a palmé laurier dans les drapeaux. Combien de catholiques qui n'existeraient plus si Charette pacifique avait perdu la vue. Dieu nous l'a conservé, vive le roi. Que toute cette armée chante avec moi. Quand il va à l'attaque, dites à ses commandants, mettez-vous en bataille et marchez sur huit rangs. En avant, grenadier, ne craignez rien. Courage, cavalier, tout m'appartient. Malgré la canonnade, il fonce vaillamment. Quoique la fusillade, il dit, mes chers enfants, crions à haute voix, soldats, vengeons la mort de notre roi par la nation. Voyez-vous cette troupe, y'a rien de si charmant. Charette veut l'union de tous ses commandants. Il ordonne et prétend qu'en la Vendée, chaque commandement soit divisé. Commençons par Guérin, un des fameux guerriers, ayant le sabre en main à la tête des armées. En avant, maréchal, mes cavaliers, mettez le sabre en main et me suivez. À Louis Guérin, la gloire de la division. Avec lui, la victoire n'est jamais en question. Ajoutons-y réseau, n'oublions pas le généreux Caillot dans les combats. Joli commandant maître dans les champs de Leger, celui qui le seconde, c'est Guérin, fils aîné. Commandons demeurer dans notre bien, dans le pays de Ré, sans vous Guérin. Mais tout le monde espère, c'est une vérité. Comme tant notre père, vous nous ramènerez avec tous nos drapeaux victorieux pour soulager nos maux et être heureux. Une fête aux jeunes la robrie, son chapeau sur la tête et son plumet joli. Comme un foudre de guerre, le sabre en main, il fout les bleus par terre, j'en suis témoin. Savin et la robrie sont deux hommes de cœur, ils bravent la furie ainsi que le couvreur. Quand on les voit en tête portant le drapeau, ils vont comme à la fête, rien de si beau. Dis-nous, ce grand homme, jamais sous le soleil, on ne verra dans le monde paraître son pareil. Crions tous à outrance, vive l'on est, le soutien de la France et des Français.
C'est le jeune Guérin, défenseur de la foi, qui crie aux citoyens, qui crie à haute voix. Vous crèverez dans vos villes, maudits bateaux, tout comme les chenilles, les pattes en haut. Maillot est à la tête de sa division, il dit vive Charette, aval la nation. Et rit au cri au bleu, montrant le poing, au diable tous ses gueux, l'enfer les tient. Qui commande une division, livre souvent bataille dans la plaine de Luçon. Il brave le danger sous ses drapeaux et ne fait point quartier à tout bateau. Le brave de Couëtus à la tête des siens, avec monsieur de Brault observe les chrétiens comme les bien fidèles à la vraie foi. Il crie à pleine tête, vive le roi. Quand nous sommes à Belleville, remparts et bastions, les commandants civils sont en adoration et vont rendre hommage à de genoux à ce grand personnage du Bas-Poitou. En toute notre armée, chose bien entreprise, il y a garde montée tant le jour que la nuit, et tambour et baguette, tambourinier, qui battent la retraite après souper. Qui a fait cette chansonnette, c'est un jeune officier, la première compagnie de ces braves cavaliers. Si elle est à votre gré, j'en suis content, et que chaque officier en fasse autant.